Anthu akupita kubwera kuponya voti malo siyana ngakhale madera ambiri kuli mashawazi kusonyeza kuti kukumpa mvula kapenanso mwina kuli mitambo ya mvula kumene. Tidacheza ndi mmodzi mwa akuluakulu bungwe la NICE aherera mwimba ati patakali pano sokhutira kwenikweni ndi momwe anthu akubwerera kudzaponya voti. Koma malingana ndi mkulu wa bungwe la MEC mboma lino la Nkhotakota Nixon Chimangeni ati ndi chiyembekezo kuti anthu ochuluka apita kubwera kuti adzaponye voti pamene nthawi ikulola chakumasanawo. Patakali pano iwo ati sadalandirepo chovuta chilichonse chomwe chakhudza ntchito yoponya voti mderali. Malo mwa Zodiac kuno ku Nkhotakota ndine Benson Kamonjo. Ndipo wapampando wa bungwe la MEC Justice Anabel Ntalimanja wati ndi okhutira ndi mmene ndondomeko yoponya vote pa Zisankho Zapadera yayambira. Kuno ku Chirobwe wodi ntchito yayamba bwino, ma polling station athu onse anatsegula mu nthawi yoyenerera komanso ndondomeko yayenda bwino. Monga mukuona ndiko kuti kuli mvula koma mu ndondomeko zathu ndiwo kuti timavotera panja, koma poona ndi mmene kulili mvulamu muona kuti alowa mkalasi kuti anthu akamabwera kudzaponya voti asanyowe komanso akhale ndi experience yabwino. Ndipo ntchito ikuyenda bwino ndithu, anthu akutuluka kumabwera angakhale kuti kuli mvula, ndipo tikuyembekezera kuti mwina mvula itha kukata ndithu mwina kufika kumasanako kuti anthu athe kubwera mwaunyinji. Ndipeze mpata ndipemphebe kwa anthu akudera kuno komanso kumadera konse kumene kuli ma by elections kuti ngakhale kuli mvula alimbebe mtima atuluke abwera adzaponye voti, pokhala kuti by election ndi alero lokha. Voti timaponya tsiku lomwero, ndiye tipemphe kuti atuluke ndithu adzaponye voti yawo chifukwa nkufunikira kuti iwowo alankhule asankhe adindo amene akufuna, ndipo zimenezi achita kudzera ballot moti atuluke ndithu mwaunyinji abwera adzaponye voti yawo. Nthawi imene timayankhulana nthawi inayi munakambapo zokhudzana ndi kuti ngati MEC ndiyokonzeka kukonza mavuto monga ngati network ndi zina, kunakambidwa nkhani ya kumangochi panonso akuti makina ena mpaka 17 minutes past 6, koma vuto limene lakonzedwa ndiyokonzeka bwanji MEC kugawo limeneli? Chabwino pamenepa nditambasule kuti makina amene akugwira ntchito pano ndi biometric voter verification device. Amenewa akugwira ntchito yotsimikizira munthu amene wabwera kuzaponya vote identification. Makina amenewa samafuna network kuti agwire ntchito. Makina amene mukufotokoza anali kuti amangofunika kuti apange troubleshoot kuti ayambe kugwira ntchito, koma sakufunika network chifukwa panopa sitikugwira ntchito ina iliyonse yofuna network. Network timayifuna pamene tikutumiza ma results. Ma results timatumiza kumaliza kwenikweni tikakhala kuti tatseka kuponya voti folokoloko, awerengera pa polling station azinyamula ndikupita nazo ku constituency tale center kumeneko akagwira ntchito yonkhetsera akakamaliza zonse kuti afika no nthawi yotumiza ma results amene achopita ku national tale center. Chifukwa choti tugwiritsa ntchito njira yapawiri, tikunyamula ma results aja pamanja komanso tikutumiza pa makina. Pamenepo pamene timafuna network kusonyeza kuti panopa pamene tikugwira ntchito kuti anthu akuponya voti network siyofunikira chifukwa choti ma processes athu. Chipani cha Malawi Congress chati ndondomeko ya chuma cha boma ya 2026-2027 ikhala yovuta kuti itheke kukwaniritsa chifukwa boma lidalira ndrama zobwereka zomwe zibweretse mavuto pa ndondomeko yobwenzeretsa chuma cha dziko lino. Mchimake boyankhula nyumba ya malamulo dzulo, mneneri wa chipanichi pa nkhani za chuma apita Demba wati ndondomeko ya chumayi ichititsa kuti misonkho yomwe ya Malawi amapereka ichuluke potengera kuti boma laonjezera njira zotolera msonkho. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ndondomeko ya chuma Sosten Gwangwe wati boma liyike chidwi pa nkhani yosintha momwe limachitira zinthu kuphatikizapo za ndale pokonza chuma. Kenford Ndima ndi zambiri.
Poyankhula mnyumba ya malamulo mokhudzana ndi ndondomeko ya chuma ya 2026-2027, mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP pa nkhani za chuma apita dimba wati akukayika ngati zomwe boma likufuna kuchita kudzera mu ndondomeko ya chumayi zitheke. Adimba ati ndondomeko ya chumayi ikudalira kuti boma libwereke ndalama zoti ligwiritse ntchito komanso ili ndi misonkho yatsopano yomwe akuti ikhala chiphinjo kwa Malawi komanso ochita malonda. Taonanso kuti budget ikudaliranso kwambiri ma revenues MRA kuti itolere mitsonkho yambiri kwambiri because yakwera ndi pafupifupi over 40%. Zimene mwina nthawi zina zake sizingatheke. Now ngati MRA itolera ndalama zimenezo ndi kuti budget yathu itani ibalalika. Taonanso kuti ndi budget imene ikudalira kwambiri ma donors. Koma wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yona za ndondomeko ya chuma Asosteni Gwengwe wauza nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka kuti iyike chidwi kupeza njira zothanirana ndi mavuto monga ngongole ya dziko lino komanso kusowa kwa ndalama zakunja. Ripoti ngati komiti ya budget timaunikira nduna zachuma kuti tayesayesa njira zina ndi zina ngati Malawi koma mwina zokhala njira zoti zochepa mphamvu koma kuti aone kuti odi ndi njira ziti mwina zimene zingatokhala zamphamvu kwambiri zosintha maganizidwe athu ndi mmene tachitira zinthu mbuyomu kuti boma liyambe kupeza ndalama zokwanira kuti budget yathu izigwirisako ntchito kwambiri ndalama zimene tapeza ifenu ake a Malawi. Lolemba aphunga nyumba ya malamulo ayambiranso zokambirana za ndondomeko ya chuma ya 2026-2027 pambuyo popumira kwa sabata ziwiri pomwe amazukuta ndondomekoyi kudzera m'makomiti yawo. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Tikanali ku nyumba ya malamulo, mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda wapempha President Peter Mutharika kuti achotse kapena kuyimitsa ntchito akuluakulu ena a boma kamba kankhani ya malonda a hotel ya Amaryllis. Chichola Banda ati nkhani kuonetsa poyera kubedwa kwa ndalama za boma zomwe akuti sizikuyenera kupitirira. Koma nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadrack na Malomba inatsutsa pempholi ponena kuti nkhani yogula hotelayi inayamba mchaka cha 2023 pamene chipani cha Malawi Congress chinali mboma. Kenford Ndima ali ndi nkhani yonse. Mkulu wa aphungu ambali yotsutsa boma a Simplex Chichola Banda wati President Peter Mutharika waonetsa kale kuti akufuna chilungamo chidziwike pa nkhani ya malonda a ndalama za nkhani a hotela ya Amaryllis ponena kuti sayikira kumbuyo aliyense mwapezeke kuti anachita zachinyengo. Koma iwo ati a Mutharika sakuyenera kuti adikire kuti kafukufuku yemwe akuchitika pa nkhani athe ponena kuti akuyenera kuchotsa kapenanso kuyimitsa pa udindo akuluakulu ena a boma. Chichola Banda ati mtsogoleriyu ayimitse kapena kuchotsa pa udindo nduna ya zachuma, mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo komanso governor wa banki yaikulu ya Reserve zomwe akuti zithandiza pa ntchito ya kafukufukuyu komanso kuti a Malawi akhale ndi chikhulupiriro ku boma. Awachotsa anthu ntchito ngati anthu wako afunabe akadzakhala kuti ali cleared mu process imeneyi atsapanganso haya. Kumbukirani kuti panopa tikukambirana nkhani ya budget ndi ndalama zimene ziyikidwe mu mmenemo za pension iso zilimomo. Ikasanduka lamulo, implementation ya lamulo limenelo is based on trust and confidence. Koma nduna ya zofalitsa nkhani yomwenso ndi wachiwiri kwa mkulu wa zokambirana mnyumba ya malamulo a Shadrack na Malomba akuti boma la chipani cha Malawi Congress MCP ndilo linayamba nkhani yogula hotelayi. Nkhani imeneyi inayambika mu 2023 kodi president wakanali ndani achakwera, kodi no chief secretary wakanali ndani Michael Limiza, ndiye iwo adapangapo chani ndi kupezeka kuti noti ndi maumbono okwanira ndithu akuti pamene amene amayendetsa pension fund imene ananena kuti sitigulaso Amaryllis iwo adakakamiza anthu amenewo. Nkhani yoti akuluakulu ena a boma awachotse pa udindo inakula mnyumba ya malamulo kufikira spikala wa nyumbayi Samia Suleiman kuletsa kuti aphungu asakambenso nkhani ya hotela ya Amaryllis ponena kuti kafukufuku wake ali mkati. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Bungwe la amayi ochita ntchito za malonda ang'onoang'ono la COMESA Federation of Women in Business lapempha
adindo kuti achotse zotsamwitsa zokhudza malonda kuti ntchito zipite patsogolo m'mayiko a Malawi, Zambia, Zimbabwe ndi Mozambique. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe ya Esther Mambo ayankhula izi ku mchinji pa msonkhano wokambirana mavuto omwe ochita malonda ang'onoang'ono maka amayi ndi achinyamata akukumana nawo. Tili ndi ripoti la Blessings Kang'ombe. Akulu kubunge la COMESA Federation of Women in Business Confweb a Esther Mambo wati kwa nthawi yayitali zotsamwitsa zomwe sizimakhudza msonkho zikulepheretsa malonda ang'onoang'ono kutukuka pa malonda awa zomwe adindo akuyenera kuzikonza msanga. Amambo ayankhula izi ku mchinji pa msonkhano okambirana nkhani za malonda ndi thandizo lochokera ku bungwe la Alliance for Green Revolution in Africa AGRA kudzera ku bungwe la COMESA. Ku Africa kuno kapena ku Malawi kuno tikumapanga trade ndi agriculture products, tikupanga ntedza kaya chimanga kaya sorghum zonse zikumadutsa maboda amene wawa. Ndi tinafuna kuti tivesese kuti mavuto omwe kuti azimayi akukumana nawo tingathandize bwanji. Wapampando wa bungwe la Confweb mdziko lino Aselina Mwene Lupembe wati katangale komanso nkhaza zikukhudza amayi komanso achinyamata ambiri omwe akuchita malonda achakudya ndi mbewu. Zimapezeka kuti mwina kuchedwetsedwa pa boda paja, mwina mazira kakafika ku Zambia aonongeka, kupezeka kuti makapito awo mipambo yawo imakhala yochepa, mwina abwereka ngongole akulephera kubweza koma chifukwa cha mwina ndondomeko sakuidziwa bwinobwino komanso ogwira ntchito aja mwina sakutsata. President wa bungwe la Cross Border Traders Network for East and Southern Africa a Goodson Mbewe wapempha adindo kuti achite machawi kukonza mavuto omwe amalondawa akukumana nawo. Pafanika pakhale ubale kwambiri oti tiziganizirana umapasana ulemu komanso kumaganizira kuti awaso akupanga play important role mu chitukuko cha maiko athu kapena ku Zambia kapena ku Malawi. Ntchito yokweza malonda powunika ndondomeko zosakhudza msonkho yomwe ikulandira thandizo kuchokera ku AGRA kudzera ku COMESA cholinga ndi kulimbikitsa ntchito za malondazi makamaka zokhudza mbewu ndi chakudya m'mayiko a Malawi, Zambia, Zimbabwe ndi Mozambique. M'malo mwa Zodiac ku mchinji ndine Blessings Kang'ombe. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo tili ndi zambiri zoti tikupatsireni zikatha izi. Son, to build a family, the secret is in making a house into a home. A home is made with the right top quality furniture made from trees grown in the land of your ancestors, in the weather you call home, processed to perfection in the best traditions and technology, challenged to serve you and your family for generations. Elegance, reliable, durable. Built by people who know your culture and you call your own. The right style, taste and class. Sustainable woodworks. Grown, processed and made in Malawi for your home and office. Takulandira neso tionenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Mvula yasokoneza momwe anthu akubwerera kukaponya vote m'madera ena omwe mukuchitika chisankho chapadera cha phungu ndi makansala. Mtsogoleri wa otsutsa mnyumba ya malamulo wapempha President Mutharika kuti achotse kapena kuyimitsa ntchito omwe akukhudzidwa ndi malonda a hotel ya Mariles. Chiwerengero cha omwe akuchotsa mimba pogwiritsa ntchito njira zolakwika kutcholo akuti chikupitirira kukwera. Muzamasero katswiri pa masero a mpira wa manja Helen Mpinganjira wamwalira. Omwe akuwaganizira kuti achotsa pakati mboma la Tcholo chikupitirira kukwera ndipo kaundula kuonetsa kuti chaka chatha amayi ndi asungwana 938 adalandira thandizo atataya mimba mzipatala za bomalo. Ripoti la ofesi ya zaumoyo bomalo likuonetsa kuti 521 mwa omwe analandira thandizoli ndi achinyamata azaka zapakati pa 10 ndi 24 zomwe zadzetsa nkhawa kwa akuluakulu
za umoyo komanso anthu ena okhudzidwa. Izi zatamphukira dzulo pa maphunziro a magulu okhudzidwa ochokera m'madera mfumu yayikulu Vumbwe omwe linakonza ndi bungwe la Women Rights Institute lomwe likulimbikitsa kupeza mosavuta thandizo la post abortion care pofuna kuchepetsa mavuto ndi imfa zomwe zimadza kamba kuchotsa mimba mosavomerezeka. Ripoti la chaka chatha lokhudza ntchito za ulimi lomwe bungwe la kafukufuku la National Statistical Office NSO latulutsa nati alimi akugwiritsa ntchito 2.2% ya 3.5 million hectares pa ntchito za mthirira kupangitsa kuti dziko lino likhalebe pa chiopsezo cha njala ndi kubweretsa mbuyo chitukuko. Mkulu woona za kafukufuku ku bungwe la Shelton Kanyanda wati 97% ya alimi ang'ono 4.1 million mdziko lino ikulima mbewu zakumunda pomwe ena ochepa ndi omwe akuchita ulimi wa ziweto ndi njuchi. Franklin Tambalika ali ndi ripoti. Wa 42% ya katundu yomwe dziko lino limapanga amachokera ku nthambi, ndipo 80% wa katundu yomwe dziko lino limagulitsa kunja monga fodya amachokeranso ku ulimi, komanso 85% ya anthu amapeza zochita ku ulimiwu. Komatu kafukufuku yomwe bungwe la National Statistical Office NSO wa National Census of Agriculture NACA yomwe linachita mchaka cha 2025 wapeza kuti 97% ya alimi ang'onoang'ono amalima mbewu zakumunda ndipo amadalira kwambiri mvula pa ulimi wawo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NSO a Shelton Kanyanda wati ulimi wa mthirira ndiofunika kuchengetera chifukwa uli ndi kuthekera kochulukitsa chakudya komanso kupezetsa dziko lino makwacha. Malawi muno tili ndi alimi ang'onoang'ono naliko pafupi 4.1 million. Alimi amenewa tikuona kuti akulima pamalo pafupi 3.5 million hectares. Komanso tikuona kuti pafupi onse which is 97% akulima mbewu. Nduna za ulimi Aroza Mbirizi yati ripoti ili liwathandiza kusintha zina mwa ndondomeko zoyendetsera ntchito za ulimi mdziko lino. Paoneka kuti ulimi wothirira ukutsalira kwambiri tili pa 2.2%. Pamene kwathu kuno madzi ndi ambiri ndiye tikuyenera ndithu tilimbikitse ulimi wene umukuziwa kuti nyengo sikudalirikaso ayi. Ndi chinthu choti tinachika kale mu manifesto yathu mmenenso ananenera president. Nthumwi ya banki yaikulu pa dziko lonse World Bank mdziko lino Afiras Rad yati limodzi ndi bungwe la Food and Agriculture Organization ndi mabungwe ena akuthandiza nthambi ya zaulimi pofuna kuthetsa vuto la njala, ulova komanso kuthandiza pa chitukuko cha chuma. Malo Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin Mtambalika. Bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS lachenjeza anthu ogula kuti aziona zizindikiro za bungweli pa katundu asanapange chiganizo chogula katunduyo. Akuluakulu a bungwe la MBS anena izi dzulo pomwe amayendera masitolo mwadzidzidzi mzinda wa Mzuzu. Mmodzi mwa akuluakuluwa Chadwick Nyanga omwe ndi Senior Quality Monitoring Officer ku MBS mwati cholinga chawo ndi kuonetsetsa kuti katundu yemwe ali pa msika komanso msitolo ndi ovomerezeka ndi bungweli. Amene ali ku Mzuzu City akukhala ndi katundu ovomerezeka. Tikanena kuti katundu ovomerezeka kutanthauza kuti katunduyo azikhala kuti nthawi yoti angagwiritsidwe ntchito idakalipo. Ndiponso labeling tinene kuti zina kaya manufacture kaya capacity yake kuti mulingo wake ndi wa mtundu wanji zonse zikhala pa label. Ngati pa label palibe katundu ameneyo timamu akakhala akuchokera ku Malawi timampanga quarantine, timamusiya pambali kuti mwini wace amene anapanga katundu ameneyo azakonze vuto limene talipeza. Koma so far tapeza kuti ma shops amene tapanga visit amene tapitamo akukwanirisa ndithu zolinga za survey imeneyi. Lero pachaka timakhala ndi ma surveillance okwanira katatu ndipo imachitika potali. Nde pamapezeka kuti mwina akhoza kuziwa kuti ifeyo tafika komabe tili ndi
magwiridwe athu a ntchito amene timaziwa kuti izi ndizoti ingakhale kuti awauzidwa izizi sangazikonze pa nthawi imeneyo ndebe paposi yake imakhala kuti ikukwaniritsidwa chifukwa choti timaona ma products ambiri and tikamabwera ndi ma surveillance amene amakhala ngati moovu ozizimusa kotale nde cholinga kwenikweni chonena kuti mashopsiwo azikhala ndi katundu ovomerezeka. Ndipo mzamasewero okonda masewero a mpira wa manja akukhudza imfa imwe anakhalapo mlembi wamkulu wa bungwe loyendetsa mpira wa manja la NAM Helen Mpinganjira Tasosa. Achibale ati katswiriyo amwalira lero mzinda wa Blantyre. Mpinganjira Tasosa anali mkulu wa timu ya Tigresses komanso odziwika kwambiri pa masewero a mpira wa manja. Ambiri ayamikira malimuwa kuti anathandizira kwambiri masewero a mpira wa manja ndipo asungwana ambiri amene anasewerapo mu timu ya dziko lino analinso a timu yawo. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhanizi koma tisanapite tionenso mitu yake. Mvula yosalekeza yasokoneza momwe anthu akubwerera kukaponya voti madera ena omwe mukuchitika chisankho chapadera cha phungu ndi makhansala. Mtsogoleri wa otsutsa mnyumba ya malamulo wapempha President Mutharika kuti achotse kapena kuyimitsa ntchito omwe akhudzidwa ndi malonda hotel ya Mariles. Chiwerengero cha omwe akuchotsa mimba pogwiritsa ntchito njira zolakwika kutcholo akuti chikupitirira kukwera. Muzamasewero katswiri pa masewero a mpira wa manja Helen Mpinganjira wamwalira. Pezani zambiri pa zodiacmalawi.com. Munali ndi ine Sam Kabambe zikomo kwambiri pokhala nafe.